Jangan dulu dibawa ke IGD jika anak demam batuk pilek selama 1 hari. Karena demam batuk pilek pada anak itu tandanya anak terinfeksi virus. Dan kabar baiknya 80% sampai 90% anak bisa sembuh dengan sendirinya. Kamu bisa rawat dulu sendiri di rumah dengan cara cukupi kebutuhan cairannya, misalnya dengan ASI, dengan air minum, atau dengan sayuran-sayuran berkuah seperti sop hangat maupun sayur bening. Cukupi kebutuhan istirahatnya, kemudian bisa dibantu dengan kompres hangat di sekitar ketiak dan daerah lipatan paha. Dan kalau misalnya demamnya lebih dari 38 derajat Celcius dan anak rewel, bisa diberi obat penurun panas.